Hola a todos, bienvenidos una vez más a otro operativo UK. Bueno, el día de hoy, como estaba mostrando en las imágenes iniciales, estoy en mi ciudad, donde vivo, en la ciudad de Chester, pero hay un evento a nivel nacional que se celebra este fin de semana. Bueno, por lo general debería ser el 5 de noviembre, pero siempre se trata de acomodarlo para que sea un fin de semana y la gente pueda disfrutarlo más que todo en familia. Estamos hablando de el Bonfire. En esta noche de los petardos o noche de las hogueras o simplemente el Bonfire Night, lo que se celebra es la salvación del rey ante un atentado que no sucedió. Solo para resumir un poco, no quiero ponerme muy histórico, pero para resumir el tema, un grupo de católicos, como ustedes saben, este país es protestante, anglicano, y un grupo de católicos que estaban, digamos, hartos, estaban ya molestos de tanto abuso en contra de los católicos, idearon un plan en el cual querían explotar, querían reventar, querían destruir el Palacio de Westminster. Ahora, estos autores materiales eran muy conocidos, eran parte de la élite, pero obviamente siendo católicos tenían ese inconveniente de no tener el poder a la mano. Entonces se buscaron una persona que no sea tan conocida, pero que esté bien preparada para poder perpetrar el hecho. Fue así que Guy Fawkes fue la persona elegida para desarrollar el hecho. Alguien que había salido del país, se había ido para Países Bajos y se había enrolado, de hecho, en los militares españoles por allá. Entonces era alguien que había hecho preparación militar y estaba listo para cumplir con esta misión. Lo que se hizo prácticamente fue meter, se dice, entre 60 y 65 barriles de pólvora debajo del Palacio de Westminster, obviamente escondidos entre carbón y otras cosas. Lo que querían hacer es volar el lugar para causar una revuelta, pero fueron capturados, se los descubrieron y castigados, metidos en la cárcel. A la final, obviamente, esta persona murió, pero su cuerpo fue descuartizado y llevado por todos lados, como sucedía en esas épocas medievales oscuras acá en Europa. El tema es que el nombre de Guy Fawkes es el que se quedó como referente del hecho, y las otras personas que fueron los autores intelectuales se los nombra brevemente en general, pero el nombre de esta persona es la que quedó marcada para siempre. Ahora, ¿qué es lo que se hace en el Bonfire Night? Bueno, por lo general se sale en familia a un restaurante o al centro de la ciudad, se pasea, se come, se bebe también mucho, y a cierta hora pues se celebra con fuegos artificiales. Yo podría denominarlo como una pequeña celebración de fin de año, porque es muy parecida a lo que se hace para fin de año con los fuegos artificiales que se lanzan aquí en este lugar. Lo que se reporta que sucedía desde el año de 1605, recordemos que esto sucedió una vez más el 5 de noviembre de 1605, es que se hacían hogueras en diferentes ciudades del país, y en esas hogueras también hacían muñecos representando a Guy Fawkes y obviamente tiraba en la hoguera, se lo quemaba. Actualmente esto ya no es de esa manera, es una fiesta muy moderna, diría yo muy comercial, en la cual se hace un evento, pagas la entrada, en términos generales. Hay lugares en los cuales no pagas entrada, depende quién lo organice, ¿no? Por ejemplo, en esta ciudad lo organiza el Club de Leones, y el Club de Leones, obviamente, con el dinero recolectado lo utiliza para diferentes ayudas a la sociedad. En otros lugares, por ejemplo, ayer estuve por Carlisle, como vieron el video que subí sobre el castillo de Carlisle, y en ese lugar, por ejemplo, el municipio paga todo el evento para que el pueblo se distraiga, y lo que hacen allá es diferente. En la mayoría de ciudades lo que se hace es a cierta hora tirar los fuegos artificiales y ya está. En otros lugares todavía se mantiene esa hoguera, pero al menos en 9 años yo no he visto en ningún momento esos muñecos representando a Guy Fawkes. A mí en lo personal me parece interesante porque
En mi país se celebra, por ejemplo, el Año Nuevo con muñecos que representan el año viejo. Entonces se quema el muñeco para ya la entrada al Año Nuevo. Acá pues se quemaba el muñeco representando a esta persona, celebrando que no pudo cumplir con su objetivo. Entonces no sé si tal vez esa parte de la tradición se copió de acá de Europa o tal vez simplemente son coincidencias. Como decía, las salidas nocturnas acá, miren, está al tope este bar. Del lado acá al frente, al menos en esta ciudad, en Chester, tenemos lo que se llama el Race Course. Este es el lugar de las carreras de caballos. Entonces ustedes pagan una entrada, se van allá adelante donde tienen acceso a lugares de comida y al fondo tienen algunos juegos mecánicos. Y más tarde aquí se puede ver todo el espectáculo de los fuegos artificiales. Entonces la gente en este lugar, imagínense, ni siquiera paga entrada. Mucha gente se queda acá afuera porque es muy fácil ver todo aquí. La gente espera acá afuera para ver el espectáculo gratis. Obviamente si quieres entrar para disfrutar el tema de la comida, variada comida, tragos y los juegos mecánicos, tienes que entrar y pagar para poder disfrutarlo. Más temprano se hace un evento más pequeño que es para los niños. Como pueden ver, aquí hay fuegos artificiales, pero no tan a lo exagerado, sino un evento pequeño para que disfruten los más pequeños al mismo tiempo. Vean el humo que queda luego de la primera sesión de los fuegos artificiales. Y por otro lado, me pongo a pensar un poco, ¿no? Acá se celebra con fuego un evento que a la final no pasó con fuego porque nunca se lograron las explosiones para destruir el Westminster. ¿Qué hubiera pasado si es que no tuviéramos en este momento el Parlamento en Londres? Tal vez ni siquiera estuviera el Big Ben por ahí. Así que por un lado mejor que no sucedió lo que estaba planificado. Terminó el evento, pero miren la cantidad de gente que viene hacia el centro de la ciudad. Los que van con niños, supongo, a comer algo y a su casa. Y los que no, rumbo a los pubs y a las discotecas. Vamos a dar una vueltita por el centro a ver qué podemos encontrar. Esto parece la época navideña, definitivamente. Ríos de gente. Todo está lleno, todos los pubs, todos los restaurantes, todo está al tope. Chester de noche. These are female people. Con esto cerramos este video, un pequeño video simplemente para mostrar algo sobre la vida en el Reino Unido, como siempre, comprándome algo de comida callejera antes de regresar a casa.
Espero que les haya gustado y cualquier comentario pues me lo hacen saber. Nos vemos en el próximo Operativo K. Chao, chao.